Halleluiah. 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 Teci pan loh zong sawt mai mete, kum bangzah hiam maw khat ciangah kipang hi. Ya, pulpit committee ka lawmte tungah bel minute 10 ka nget hi in maw. Nung nipi hi inah ka nget taktak pen, ang nung nipi pen Pasian hehpihna tawh maw, pan loh theih loh honpi khat om in maw. Tua zong nuamhuai peuhmah mate. Topa inah tuni a pang a tapa zong mate, a lamdangin damna hong piaksak ta hen. In kei kong teci pan ding bel CTN ngah. Amen. Topa tungah lungdam mate. Inah kum 12 le kha 7 le ni 11 ciang ahi a ka ngah. Tua kha 13 ni hi in maw. Na tuat lehte pathawn ei a kibang lian hi cianga. Tua kha 13 ni hi in maw. Keu pen 2012, August kha ni 2 ni-ah hong tung kau ve hi in. Kum 4 ka phak beka a cin ni liana ka siauh hi in maw. Eng Topa na lemsa lo mate. Topa ei zing vaihawmna le Topa zing vaihawmna kibang lo ei cianga mate. Ahi zonginah ngah baih leng a hoih lohna om hi kha ding ahi ve maw. Kei bang ngah baih leng mate, a hoih lohna nih khawng mu mawk kai ve. Hi inah Topa hoih salua ngei. Topa minthanna tang tawntung ta hen. Minute 10 ci leng maw taw ka nget. In kong pan nop a tuamtuam om inah, ahi zonginah Pasian hehpihna tawh bangmah thei lo hi napi inah khatvei tawh hong ongsak lian ahi ve. Amen. Bek tham lo a, hih lai i tun zawh, tun bel, tu a te bel hampha uh cin maw, online ah lanna bang na uh phi thei uh cin maw. Keu lai a phual ah pai inah a kimek hong en ciatciat hi inah lanna nangawn a kikia thei maw. Topan khatveina tawh hong ongsak, hazard zong hong ongsak, driving test zong mate khatveina tawh hong ongsak, CTN zong khatveina tawh hong ongsak. Tua ciang cleaning bel ka etteh uh in maw, certificate pathawn tawh ka ngah uh in. Tua bel sim keng. In ai hang forklift license zong mate, khatveina mah tawh hong ongsak inah. Ka cihnopna mate, ei pen bangmah thei lo ve. Tuni ciang kamphen kul lai hi in maw, zato pai leng i taten hong zuih loh phamawh mate, tua hi kei leh kamphen kul hi in, ahi zonginah Topa hih theihna kiciangtan lo ahih manin mate, Lai Siangtho bang hong sim nung zazen ning ei. Inah ka mali pek pana ka bulphuh pen bang hiam cih leh, ei pen UN zong ol vet lo mate. Ol vet lo ahih cianga zum pai ding khawng kipatau thei e maw. Ahi zong ka up tentanna bang hiam cih leh, bangmah a thei lote pen mate, ya, Late Late 19, tang 7na bangah mate, Topa thu kicinga nuntakna a thak suaksak hi. Topa teci panna hi takpi a mipil lote pilsak hi. Amen. Mipil lote pilsak hi. Aina, Pa Khup in a teci a pan mah bang mate, ei hih theihna tungah Topa hong hihsaknate ei ve hihte pawl mate. Tua pen ei le Pasian kizopna ei ve. Muang takpi ding e mate. Aina, kei bang bel a kigin sang thu ki-ap lam hanciam zaw e maw. Mai cia mek leklek khin ai lo khat tel khin khol lo hi cia maw. Topa Kha Siangtho in mate i lungsimah tua hong muhsak theihna maw. Tua pen mipil lote a pilsakna ei ve. Amen. Mipil lote pilsak ci ciang hih pen thuthuk in mate. Bang hiam cih leh tua lai thei kei ding cih lo vai mate. Aia, amau theih zawh loh thuthuk pen Kha Siangtho in amaute ngamtatna mate hilh ding cihna hi mawk ahi ve. Hi inah khat veivei cianga ei mihingte pen kiphun pahpah thei maw. Tun kum 4 a ka siauh lian pen ngah vet lo. Tua ciang siauh kik ngah lo, siauh kik leuleu. A siauhna bang kei thum vei ka siauhna in maw. Seuhsiam a zong sum a kipia hi na. Kahla lian 3:29 mate. Lamet nading om thei lai ahih manin phunphun huai dek lo hi ci mate. Amen. Lamet nading om thei lai hi mate. Ei pen tuni a i lunggulh khat pen tuni i ngah kei leh phun pah lian mate. Ngah a ngak zoten thupha ngah ding ci ven mate. Tua ahih manin ah phunphun huai pahpah lo ven mate. No a dingin ah a sia ka gel ngei kei hi a ci Pasian in ah, ei a dingah a hoih pen hong gelsak in. Kum 12 khit ciang ka ngah hang zong mate, Topa deihna hi ziau lel e mate. Ahi a, ei a dingah a sia gelsak lo ahih manin ah. Tua ahih manin ah Late 22:2na bangah van le lei a bawl Pasian kiang panin keima huhna hong pai hi ci mate. Amen. Late 22, 124 mate, tang 8na bangah van le lei a bawl Topa tung panin eite huhna hong pai hi mate. Eite huhna, keima huhna mate. Aina i sim masak pen keima huhna, eite huhna hong pai ahih manin ah na khat peuhpeuh i gelna a bat loh ciangin ah, phunphun pahpah huai lo hi mate. Lametna om thei lai hi cih hong hawmsawn ing ei. Topan thupha hong pia ta hen o. Hi in ah, lai, ka bulphuh diak khat in ah, hi Luka laikhak, lai-atna sungah mate, 21 hong sim ning in ah, 14 pan 15 mate. Tua hun ciangin eite in bangci gen ding cih lunghimawh in nei kei un. Bang hang hiam cih leh tua hun ciangin note gen ding thu le pilna kong guan ding a, na galte uh khat beek in note thugen hong nial zo loin zong hong sel zo lo ding uh hi, ci mawk ahi mate. Hi in ah, tua den a ka gen vet mate. UN bang i sin kham peuhmah maw veve. A kinkhol het lo ah a tung pawlkhat om hang, ei pen thungen tangtang ah a kitung pawl hi in maw. Tua hi ciangah, tua hi kan kuanpih nu naupa Sia Hau Khai bangin ka interview ding ka pai ciangah, nang kinging khol kei si ciang ci. Ai a, Pasian hehpihna tua mana. Hih Lai Siangtho pen kei nuntakpih ngiat e. Ka siang gen a maw. Kei a ngiat mate. Ong dot pen mate. Ka phi theih nang tua bang dong ding cih kithei lopi mate. Tua hi ciangah Kha Siangtho in ka dawn dan in nangman ong hilh in cia. A ki-ap ngeu hi ciangah mate. Tua pen tuni in ah, i pilna kihel vet lo mate. Hi in Topa Kha Siangtho hehpihna mate. Tua, license ka onnate khawng ahi zong mate. Citizen hong a khatvei a ka onnate khawng ahi zong kei pilna kihel lo mate. Ka thungetna Topa in ah ong thukimpih. Tua hang leh thungetsak mate. Siate ahi zong mate, upate, pawlpi mite, amah citizen vai ah pen vei tawmsan vet lo kipulak in maw. Tua ahih manin ah thungetsak khempeuhte zong Topan thupha hong pia ciat ta hen. Topa tungah zong lungdam ing ei. Topan mimal kim thupha hong pia ciat ta hen o. Amen.